obatnya lagi ya, yaitu obat toko. Apa itu obat tokonya? Yaitu Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, salam sehat buat sahabat dan dulurku semuanya. Kembali lagi di Peternak Cilik 86. Karena untuk menjadi besar kita mulai dari hal yang kecil dulu. Untuk sore hari ini saya akan bercerita mengenai ayam indukan yang saya beli kemarin ya. Untuk indukan ayam petelur itu yang kemarin saya beli, ternyata yang dua itu mati ya, karena kena penyakit cekrek. Jadi kemarin tidak sempat saya obatin. Jadi untuk yang sisanya ini, sisa 2 ekor, saya obatin menggunakan obat toko dan juga bawang putih serta jamu-jamuan yang saya buat kemarin ya. Itu saya tambahkan di pakannya. Di sisanya untuk indukan itu hanya tersisa 2 ekor saja. Nah, untuk sore hari ini saya akan memberikan obatnya lagi ya, yaitu obat toko. Bukan bermaksud promosi, tapi saya menggunakan Trimisin ya. Trimisin ini sama bawang putih sama jamu-jamuan yang saya buat kemarin ya. Ini jamu-jamuannya. Nah, ini saya gunakan untuk obat-obat yang ayam saya waktu sakit kemarin, tapi yang dua sudah tidak sempat tertolong lagi ya. Jadi ya udahlah, sisanya cuma 2 ekor aja. Oke, untuk sore hari ini saya akan memberikan obatnya karena tadi sudah saya kasih makan. Jadi saya berikan obatnya ini dulu. Ya itulah tadi, baru saja saya memberikan obat Trimisin ya di sore hari. Sama tadi untuk campuran pakannya sudah saya kasih jamu juga untuk menghangatkan tubuh si ayam indukan ya. Untuk calon indukan itu ya mungkin rezeki saya ya dua ekor itu. Saya membelinya kemarin kan 4, jadi yang hidup cuman 2 aja. Yang mudah-mudahan nanti bisa sehat
Sama kalau pagi saya kasih bawang putih ini. Bawang putih ini cukup di geprek aja ya, dipencet gini aja, lalu dimasukkan di mulut ayam. Nah, itu untuk pagi hari. Kalau untuk sore harinya saya menggunakan itu trimisin ini tadi. Nah, dan mudah-mudahan dengan obat serta jamu-jamuan yang saya buat sama bawang putih ini bisa mengobati penyakit cekrek ya, cekrek yang kemarin sempat mati juga untuk 2 indukan. Ya mudah-mudahan yang 2 ini bisa sembuh dari penyakitnya. Nah, itu untuk calon-calon indukan ayam KUB saya ya, itu sama yang 2 tapi nggak tahu, kayaknya lagi main itu di sebelah rumah sana. Saya menggunakan itu untuk penyakit ayam di kandang saya. Ya, mudah-mudahan bisa bermanfaat buat sahabat dan dulurku semuanya. Bila sahabat dan dulurku ada masukan, kita bisa saling berbagi agar supaya ayam-ayam kita bisa sehat ya, yang di kandang kita. Jadi peternakan kita bisa lebih maju lagi. Oke, mungkin itu aja. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sukses.